Dilaw. Okay. Tama. Anong kulay ng puso? Okay. Tama. Red. Next. Dahon. Green. Okay. Yellow ah. Yellow. Next. Anong kulay ng carrot? Carrot? Ay! Orange! Okay. Kala ko nga din. Next. Ubas. Ubas? Ubas. Green. Violet. Meron din kasing green. Pero usually, pag sinabing ubas, violet yon. Strawberry. Ano? Red. Kasing orange.